Pjevaju u meni drumovi snažni, drumovi dobri kao dlan očin. Moram danas otići nekud da potražim malo odmora za umorne oči. Idem bez pozdrava, bez poruka, ovako lijepo pomućenog uma, da tražim okuka, okuka, iza svake samo parče druma pustite me pustite da odem bez pitanja kako i zašto i dokle drumovi uvijek nekuda vode a ja sam nomadskom glađu proklet